Hello, hello, ladies and gentlemen. Jɛn ɛn King John la ŋäc ɛn na win. Kä gua̱a̱m bɛ raar, guɛy jɛ. Cɛ tekɛ wec inan in la mɔ wec inan in la lɔ̱n in nyin kɔn, kɛ kamdan kɛ nɛy rɛ kɔn. Ɛ wec mi lon in kɔn, kä wec mi la dee tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, derɛ yɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn. Min latdä, kɛ min bɛ raar, kɛ few minute. Ta̱nɛ kɛ nyadan, mi ŋäc kɔnɛ, mi ti kä Juba biɛ ŋäc. Kä mi ti kä elsewhere biɛ ŋäc. Kä mi cäŋ ciɛ ŋäc na wän bä, biɛ ŋäc ɛn ɣöö ca post kä min an in cɔal kɛ radio. Eye Radio. Anɔ, nyadan Puc, gua̱n cɔal jɛ Ga̱a̱c Thi̱r Yiëë mi ŋäc kɔn ɛn ɛn gɔaa. Cɛ bɛ raar, cɛ wä näk kä mi cɔal kɛ radio, Eye Radio, ci gat, cɛ nɛ wecɛ dan ɛ ca explain kɛ jɛ, ca bi lɛ lat ni jɛ, kä ŋäc kɔnɛ. Anɔ, gat cɛ jɔɔy, ala wu, gat, tɛ tëkä kɛɛl kɔn. Anɔ, mëëdan, diw lɔaac, ciɛ buar kä diw lɔaac, ɛn ɣöö la diw i̱ duun mi naan in la wu ci te jɔɔr kɛ ni̱n, la lɔcdu la dɛɛrɛ. Ɛnɔ. Ma naath, wut mi cɔal kɛ Ga̱a̱c Thi̱r Yiëë, cɛ jɔɔy ca bi lɛ län i̱ yɛ wee cɛ tekɛ explanation mi dee lar jɛ. Jiöni yɛn nɛy ti kɔn in guɛc yɛ ma na Ga̱a̱c Thi̱er. Ɛn ɣöö jɛn, kɛ dɔ̱ŋ. Ɛ tɛk mä ciɛ jakä ɣöö bi lɔcdun ɛ bɛ kuany ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ, jiöni yɛ gat cɛ jɔɔy. It is my responsibility kä ɣöö bä yɛ jiök gat yɛ jɔɔy. Mä thilɛ explanation mä dee la̱r yɛ kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö nyadan kɛ nyimandan cɛ jɔɔy yɛ Puc ɛn ɣöö, jɛn ɛ thi̱n. Gɔw nyinkɛ. Kä tëkdɛ bä, ŋuurɛ nɛ jɛn tëk in täŋ täŋ inan in ta̱n a thi̱n, kä ɣöö, mä tëk kɛ tëk mä la ɣöö, tëk kɛ jɛn tëk mä yɛn ɔ. Tëk inan te enjoyment kɛnɛ tëk inan te enjoyment. Kɔn tëk in te enjoyment, dhɔr in cɔal kɛ South Sudan, tëk inan te protection. Min ɛn government bɛ na protect. A jɛn tëk inan kualɛ lon jɛn ɣöö tëk mi täŋ täŋ. Kɔn government, dier mi yalɛ government South Sudan yäŋ puri. Bi, ji̱n bi lɔcdu bɛ tɛɛth kä ɣöö lät i̱ nyin ku. Jiön kɔn ni nyat dämandan, nä ma naath, she is alive. Ram mä ken ɛ liŋ. Kä kɛ dɔ̱ŋ biɛ wä liŋ bä. Kä ram mä la ɣöö, ken ɛ liŋ. Biɛ yu liŋ kä ni wä ma naath is there. Thilɛ mä ciɛ jɛ. A jɛ nan ba bä la̱r yɛ kɛ nyɛn gua̱a̱th mɛ kä ca bi wä ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ca bi lɛ bä lo ni ɣöö ɛ ma naath bä la̱r ni yɛ location ti kɔn bä gua̱n thi̱n kɛ bɛ thi̱n ɛ ma naath. Kä jɛn nya nuɔrä. Ɛnɔ. Mä ca, ca ŋa̱c ɛ gua̱n ɛn ɣöö nyaadɛ jɛn ɛ tekä, ɛ jɛ nan ba bä la̱r ɛ yɛn ɣöö ma naath jɛn ɛ tekä. Thilɛ riɛk mi yiëë jɛ. Obstacle ti kɔn la tuɔɔk kɛ. Kä ɣöö bi report ɛ bi ɛ thop ɛ ɣöö tɛkɛ obstacle ti la tuɔɔk. Mi gatdu mi yɛn yɛn jɔ̱ɔ̱r la diir ɛ ji̱ kä la diir wi̱cɛ. Ɛn ɣöö gatdä mi kenɛ mi niɛn jɔ̱ɔ̱r ŋut dee jakä bɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r ɔ. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɣöö ba bä la̱r ni ɛ yɛn ɣöö tëkdan ɛ jɛ la tëk mi bum. Mä ci gatdu mi yɛn yɛn jɔ̱ɔ̱r. Kä ken i̱ jiö mama bä niɛn jɔ̱ɔ̱r ɛn walɛ ɛn ni yɛn ɔ. Ŋäth ɛn ɣöö ɛn gat mi yɛn ɔ. Ciɛ ɛn ɣöö tɛk wi̱nidiɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la tɛkɛ commitment kä ɣöö cɛ bä niɛn jɔ̱ɔ̱r. Mä ji̱ a ŋak nɔm yo̱o̱ la̱r ɛn ɣöö cɛ ci bi niɛn jɔ̱ɔ̱r bɛ jiɔ bi niɛn jɔ̱ɔ̱r. Mä ji̱ a ŋak nɔm yo̱o̱ la̱r and then kala bia yo̱o̱ päl. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱c jɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Cɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r wanɛ. Ba bi jiön kɔn ma na Ga̱a̱c Thi̱r Yiëë jaathin. Thilɛ riɛk ma la riɛkdɛ. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɔn gua̱thni kɔn diaal. Kä Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ nyadan bä, kɛ nyadämandan. Jɛn in ba bä la nɛy ti kɔn in Ga̱a̱c kä diɛɛr kɛ kui̱ ma na. Bia te mal.